dasadhā dvigaṇā dvigaṇī parittanegaṇī. Hetuyāpi ca ārammaṇīpi ca adhipatiyāpi ca avigatīpi ca. Disesādhikā dhammasaññatto bahiro dhammo uppajjati na hetupaccayā, na hetuyāpi ca na adhipatiyāpi ca, na purejātipi ca na pacchājātipi ca, na āsevanīpi ca na kammedini, na vipākepi ca na jhānepi ca, na maggepi ca na vippayuttepi ca. Bahiro dhammo bahirattha dhammatā hetupaccayena paccayo. Bahirā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānā